Weider geet et op en zweeten aussergewéinleche Maart. An deem Moment war ech mer na net bewosst, dass ech gläich mäi Liewen op d'Spill setze géif, den Train Market. Et ass alles domat lass gaang, dass ech op de Schinnen mat menger Sandal hänke bliwwe sinn, d'Balance verluer hunn an an e Kuerf mat gedréchentem Fësch gefall sinn. Natierlech war grad dee Moment d'Kamera net do. Mee méi spéit, do war se do. An dat hei soll wannechglift keen doheem nomaachen. Mir haten déi genial Idee fir eng GoPro Kamera op d'Schinnen ze stellen fir den Zuch ze filmen wéi en driwwer fiert. Grad éier den Zuch kënnt passéiert du folgendes. Voller Panik stierzen ech mech op d'Schinnen fir déi Kamera rëm riicht ze stellen an et passéiert dat Onméiglecht, den Zuch bleift stoen. Dat ass jo nach eng Kéier gutt ausgaang. Mee d'Schinn war net very amused. 4 mol am Dag fiert hei den Zuch duerch a soubal e bis laanscht ass, gëtt de Maart erëm sou séier wéi méiglech opgebaut, fir dass et mam Alldag weidergoe kann. No deem ganzen Debakel ginn ech mol nach op de Maart akafen an do fannen ech och mäin absolute Lieblings-Thai-Produit. Tscheen, Palm Sugar, Coconut Sugar, Coconut Sugar. Also dat heiten ass esou eng Saach déi ech all Kéiers muss mat heem op Lëtzebuerg huelen. Dat ass Kokosnosszocker an deen ass wierklech esou ganz mëll a bal esou wéi eng Marzipanstextur an e schmaacht karamelliséiert an dat ass wierklech dat Beschte fir domadder ze kachen an ech hunn nach ni esou mëllen an Europa fonnt. Dat heescht déi ass dote geet sécher mat.